Gweu, Gwnio, Pwytho a Thrwsio. Yn yr rhifyn diwethaf o'r Wawr, ymddangosodd erthygl gan Margaret Hughes Brychyni, byw a bod yn bwydo. Mae gan Margaret hefyd ddigon o amser, coeliwch neu beidio, i adael y gegin a gwneud gwaith llaw. A dyma fwy ganddi. Mae bwydo, coginio, gwnio a thrwsio fel ail natur i mi erioed. Mae'n debyg y medrwn ddweud fod gennyf natur eithaf trefnus hefyd. Gan i mam golli ei golwg yn llwyr pan oeddym ni'n blant yn ifanc iawn, 4 ohonom dan 6 oed. Tydw i ddim yn ei chofio yn ei gweld o gwbl, felly roedd rhaid wrth drefn ym mhob twll a chornel, ac felly y bu. Lle i bopeth a phopeth yn ei le, a mwy na thebyg i hyn greu trefn yn omninau fel plant. Chollai hi ddim byd yn gymdeithasol, hyd yn oed wedi ni golli fy nhad. Mynnodd cadw ei hannibyniaeth a'i chartref yn y pentref yn Abererch erbyn hynny. Drwy garedigrwydd a chyfeillgarwch cymdogion a ffrindiau, llwyddai i gyrraedd i bob gwasanaeth, cynger a chymanfa a chlwb Gweu. Ffarmwr oedd dad, ond roedd bod o gymorth i mam a'n magu ninnau yn dod o flaen popeth iddo. Cawsom fagwraeth annwyl a hapus gyda'r capel yn Ebeneser Abererch yn ail aelwyd i ni fel teulu. Fy nhad yn flaenor a mam ar ben i digon yn cyfrannu i bob peth yn yr ysgol Sul ac i'r seiat wythnosol. Cyn iddi golli y golwg, arferai godi nodiadau manwl iawn i'w trafod yn y seiat, a hyd yn oed wedi ei dallineb, chollai hi ddim pregeth na seiat a'r trafod ffraeth yng Nghwmni'r Parch a'r H. Williams a'i braidd. Roedd mam yn Gweu erioed, a dysgodd fy chwaer Beryl a minnau i weu yn gynnar iawn, a ni wrth gwrs a fyddai'n darllen y patrwm iddi. Wedi ni adael cartref am y coleg, gwaith ac yn ddiweddarach i briodi, parhau hyn dros y ffôn a ninnau yn darllen paragraff eitha hir iddi, a ffwrdda hi i weu tan yr alwad nesaf, a gwaed i ollwng pwyth, byddai'n rhaid daffod ac ail ddechrau a chael gwaith perffaith. Derbyniodd Wawr genedlaethol unwaith am weu eitem o'r agoriaeth a bu rhaid teithio i Lundain i dderbyn ei gwobr. Yn aml cyrheiddau yma yn llwythog o'i chreadigaethau, a byddai rhaid i'r plant ei gwisgo a dod i sefyll wrth ymyl nain. Ai ei dwylo dros y siwmper gan deimlo'i hysgwyddau, hyd y llewis ac yn y blaen, cyn cyhoeddi ei bod yn fodlon. Mae honna'n ddel iawn i ti, meddai, wedi gweld y darlun yn glir a'r plant yn barod eu coflaid o ddiolch i nain. Mae gen i le cynnes iawn yn fy nghalon at fenter llyfrau llafar Merched y Wawr, gan i mam dderbyn cymaint o bleser o'r tapiau llafar dros y blynyddoedd. Fel aelod o glwb ffermwyr ieuanc Llangybi, byddai'r amser hamdden yn mynd i greu ar gyfer gwahanol gystadlaethau rali ar eisteddfod a mwynhau holl arlwyr rhaglen flynyddol ddifyr. Byddwn wrth fy modd yn creu rhyw wisg plentyn neu ddilledyn i mi fy hun, clustogau neu ambell i bwyth croes ac yn y blaen, ac wrth gwrs byddai'n rhaid i bob aelod fod yn y côr a'r partion. Cofiaf i griw da honnom drefnu noson codi arian yng Ngholeg Lynllifon yn arddangos ein creadigaethau. Pob clwb yn y sir y modelu ei dillad. Cerdded i lawr y grisiau urddasol i'r cyntedd islaw lle'r eisteddau'r gynulleidfa. Ninnau'n ceisio'n gorau glas i efelychu'r modelau proffesiynol, a digon o hwyl bob amser. Yn ystod y blynyddoedd cynnar ym Brychyni, dyma droi at y peiriant Gwnio gan i mi gael cynnig gwaith altro dillad i wraig o'r enw Miss Last. Rhedai Miss Last fusnes gwerthu dillad o safon uchel iawn yng Nghyricaeth, a rhwng hynny a derbyn ambell gomisiwn arall difyr fel gwneud ffrogiau i griw o ferched côr lleol a helpu nain yn y gegin. Roedd bywyd unwaith eto
yn eithaf prysur. Fel ac yr oedd I mam, mae gwaith llaw yn bleser llwyr I mi. Alla fi ddim eistedd gyda'r nos heb waith gweu neu bwytho. Dim llawer o waith peiriant bellach ar wahân i'r trwsio a'r patsio beunyddiol a ddaw o bob cyfeiriad. Pan oedd y plant yn fach, byddwn nhw'n gwneud yr rhan fwyaf ei dillad ar yr hen beiriant ffyddlon, hyd nes iddynt fod yn gwisgo dim ond jeans a chrysau tŷ a chrysau rygbi. Gyda dyfodiad wirion ac wiresau, daeth digonedd o waith gweu. Ar hyn o bryd, rwyf wrthi yn gweir 10 siôl ar 20. Aeth rhai blynyddoedd heibio yn ystod magu'r 10 o blant, cyn I mi ymuno â merched y Wawr, pencau newydd ar cylch. I mi dderbyn sawl gwahoddiad cynnes. Ond fel y llaciodd cyfrifoldebau ychydig, dyma ymuno ar brwdfrydedd heintus sydd ynghlwm â bod yn aelod o ferched y Wawr. Llwyr fwynhau pob agwedd o'r gangen i'r rhanbarth ac yn genedlaethol. Diolch I weledigaethau yr aelodau brwdfrydig cynnar. Pleser mawr arall yw cael bod yn rhan o ddosbarth pwyso bwythraig brofiadol Joyce Jones Criceth sydd yn rhoi cymaint pleser I mi. Mae sawl prosiect wedi ei greu gan ei hyfforddiant. Nad oes dosbarth wedi bod yn ystod Covid-19, wrth gwrs, mae cymorth Joyce yr un mor barod gyda'r galwadau ffôn ac ymweliadau'r posman ac amlenni llawn siartiau a chynlluniau ac edau o'i storfa ddi-waelod. Mae'n ein cadw ni gyd I fynd heb gyfarfod wyneb yn wyneb. Diolch, Joyce.